Jadi beberapa dari kalian kemarin abis gua roasting Swift 82, lu pada tanya, kalau jangan beli Swift 82, beli yang apa? Dan kemarin itu gue juga bilang Swift 82 itu keyboard Hall Effect termurah, tapi ternyata nggak ada ini. Ini adalah Red Dragon FIDD yang harganya 20.000 lebih murah. Dan ini adalah keyboard Hall Effect murah yang gue bisa rekomend. Tetap ini gue beli dengan duit gue sendiri, jadi ya nggak ada bias sama sekali. Gue nggak ada brand favoritism, malahan gue kurang suka barang-barang Red Dragon yang dulu. Tapi kalau ini dibandingin Swift 82, gue masih mending pilih beli yang ini. Mulai dari build quality keyboard ini jauh lebih bagus daripada Swift 82, walaupun dia masih pakai plastik ya. Plastik yang dipakai itu dia lebih tebal dan kerasa nggak semurah si Swift 82 itu. Dan moldingnya juga jauh lebih bagus di bagian dalam dan di bagian luar. Dia nggak ada inconsistencies yang parah banget kayak Swift 82. Next, untuk mountingnya ya, ini pakai tray mount. Jadi kalau kalian pencet, ini sama sekali nggak ada flex ya. Dia langsung tray mount ke bawah. Jadi ya keyboardnya tipis gitu doang ya. Lalu untuk foam, sekali lagi, ini gua nggak suka keyboard ini nggak ada foam. Tapi di sini gua rasa lebih wajar. Gua masih gak suka keyboard ini nggak ada foam. Tapi karena keyboard ini tipis dan case-nya juga dia lebih tebal dan nggak semurah case yang Swift 82, dia masih nggak se-hollow Swift 82. Jadi gua rasa masih lebih wajar di sini nggak pakai foam. Tapi gua masih lebih mending kalau keyboardnya ada foam. Next, untuk keycaps, ini keycapsnya jauh lebih bagus ya. Soalnya gue copot satu. Walaupun ya ini lu bisa lihat kurang konsisten ya dia paintingnya, tapi ya ini sesuatu yang gimana ya, dia nggak kelihatan. Dan dari luarnya ini keycapsnya sudah oke. Dia jauh lebih tebal dan materialnya jauh lebih bagus daripada yang dipakai Swift 82. Jadi gue lebih senang dapat keycaps ini daripada keycaps yang didapetin di Swift 82. Dan untuk RGB-nya kalau dibandingin Swift 82 ya ekspektasi gue udah terlalu rendah. Tapi ini ada perbandingannya. Ya RGB dari Red Dragon ini jauh lebih terang daripada yang dari Swift 82. Jadi ya lebih bagus aja untuk kalian yang suka RGB. Lalu untuk stabilizernya tetap seperti gue bilang, stabilizer yang ada di Swift 82 itu salah satu yang paling baik yang pernah gue lihat. Dan itu masih benar kalau dibandingin yang ini ya. Walaupun stabilizernya oke, tapi ya untuk modifiernya dia kurang bagus ya. Gua rasa dia overloop. Ada beberapa bagian yang gua usap dulu, terus gua loop ulang sedikit dan hasilnya begini. Jadi ya lumayan bagus lah ya. Tinggal di modding sedikit dan dia udah bagus. Tapi ya tetap aja stabilizer di Swift 82 masih lebih bagus daripada ini. Untuk switchnya ya, walaupun kalau gue copot lagi ya, ini switchnya itu terlihatan kayaknya sama ya, sama yang di Swift 82, tapi sebenarnya dia itu beda. Ya, kalau di Swift 82 itu lubangnya cuma ada satu di tengah dan di sini di kamera nggak kelihatan ya. Tapi ini tuh manufakturnya Red Dragon ya. Kalau di Swift 82 manufakturnya itu Otemu. Jadi ya switchnya itu agak beda, walaupun ya kelihatannya kurang lebih sama. Untuk smoothness ya kurang lebih sama juga. Tapi sesuatu yang menunjukkan itu Red Dragon ini satu-satunya rapid trigger keyboard yang pernah gue beli yang ngasih lu extra switches. Di semua keyboard Hall Effect lain yang pernah gue beli nggak ada yang ngasih switch extra. Jadi dapat switch extra di sini itu ya merupakan hal yang bagus ya. Untuk software kemarin gue bilang di Swift 82 itu cuman bisa kalau di download doang, tapi ternyata ada websitenya. Buat gue membela sendiri, websitenya itu nggak ada ditulis di mana-mana di manual maupun di website mereka sendiri. Gue cuma ketemu website drivernya itu tuh abis gue nonton video dari OCXT yang dimana dia ada website itu. Nah kalau di Red Dragon ini sebenarnya setahu gue untuk sekarang, nggak tahu ya di masa depan atau emang ada tapi gue nggak tahu aja. Ini harus di download bisa langsung dari website mereka. Di manual ada QR code untuk website mereka. Untuk software sendiri gue masih milih softwarenya Red Dragon, karena software Red Dragon itu ya bisa konfigurasi WHSD misalnya barengan. Dimana kalau di Swift 82
lu mau konfigurasi WASD, lu harus konfigurasi satu-satu, WAS dulu, A dulu, S dulu, baru D dulu. Kalau di sini bisa konfigurasi beberapa keys bersamaan. Untuk gaming performance, ini Red Dragon masih di atas Swift 82. Extraction point-nya lebih tinggi, jadi bisa 0,1 dibandingkan 0,2 mm nya Swift 82. Ini bukan hal yang terlalu besar, tapi hal yang paling besar yang kerasa itu 8K polling rate yang ada di Red Dragon ini. Buat keyboardnya jauh terasa lebih responsif dibandingkan Swift 82. Pas itu as sound. Ya kalau sound ya mau gimana ya, ini emang keyboard hall effect yang menggunakan magnetic switch yang ada lubang-lubangnya. Kalau lu pentingin sound banget, gue saranin jangan beli hall effect keyboard dulu. Tapi ya gini deh suaranya. Untuk kualitas suara sendiri sih kayaknya kurang lebih sama ya. Dia cuman perbedaan selera doang, yang mana yang lu lebih suka. Tapi ya untuk suaranya ya nggak bisa dibilang bagus dan nggak bisa dibilang terlalu jelek juga. Gua sih sendiri gue lebih suka yang ini. Ini suaranya lebih poppy dibandingkan yang ini. Dia kayaknya lebih muted begitu ya suaranya. Jadi verdict gue gimana? Ya yang pertama itu ini adalah suatu keyboard yang gue bisa merasa ya oke untuk direkomend. Karena dari semuanya, dari experience unboxingnya aja dan experience gue megang keyboardnya aja, dari build quality yang dipegang ini tuh terasa beda banget. Dan mungkin lu pikir bahwa perbedaan plastik yang murah dengan plastik yang lebih tebal itu nggak terlalu kerasa gimana. Tapi setelah gua hands on dua-duanya barengan, itu tuh sesuatu yang kerasa banget. Dan buat gua merasa bahwa ini tuh jauh lebih worth it daripada ini. Ya, jadi gitulah rekomendasi gua buat hall effect keyboard budget. Ya, gua emang rasa bahwa Swift 82 itu rilis yang kurang worth it untuk dibeli. Ditambah lagi kalau Red Dragon ini emang produknya mereka. Dan kalau yang Swift 82 itu OEM dari China yang di rebranding oleh Vortex Series. Dan gua sebenarnya nggak bermasalah kalau company mau nge-rebranding terus mereka import. Masalah gua itu kenapa lu pilih yang ini dan mereka nge-rush import dan rebrandingnya cepet-cepet dirilis. Dan gue tahu ini karena brand-brand China aja baru mengeluarkan keyboard hall effect dengan OEM yang ini. Jadi itu yang membuat gue pikir bahwa ini tuh produk yang dikeluarkan terburu-buru ya. Jadi itu agak sesuatu yang disappointing. Kalau mereka cuma rebranding dan import doang, kenapa mereka nggak bisa cari OEM yang lebih bagus daripada ini? Kenapa harus yang ini gitu loh, yang build quality-nya jelek? Dan kalau nggak ada yang lain, kenapa mereka harus cepet-cepet rush? Dan itu tuh sesuatu hal yang gue nggak suka, karena gue merasa bahwa mereka lebih pentingin profit daripada mencari barang yang memberi value yang paling bagus untuk kita sebagai konsumer produk mereka. Jadi mereka cepet-cepet ngerilis barang pas saat hall effect itu masih termasuk hal yang baru, supaya mereka bisa maksimalkan profit yang mereka dapetin. Jadi itu sesuatu yang gua nggak suka, dan itu kenapa gua abis-abisan roasting Swift 82. Dan ada juga orang yang bilang brand lokal susah-susah bikin hall effect supaya warga bisa mencoba, terus dibilangin sampah. Bukan, ini nggak ada hubungannya dengan brand lokal. Cuman ya gua itu pasti sebagai konsumer itu pasti bersisi kepada konsumer. Kalau gua merasa produk yang dirilis itu nggak worth it atau bad value, gua akan bilang seperti itu. Jangan lu pikir gua nggak suka Vortex Series, karena walaupun gua ada beberapa produk dari Vortex Series yang sebenarnya emang gua nggak suka, tapi ada beberapa produk juga yang gua rasa Vortex Series emang bagus masukin, seperti pas mereka rebranding GT65, yaitu video pertama gue di channel ini, dan itu emang pada saat itu value yang bagus dan gue praise.
Tapi ini nggak bisa gue rekomen. Kalau kalian mau harga yang sama, gue lebih rekomen ini. Tapi ya jujur aja, dengan kalian tunggu sebentar ke harga 2 jutaan yang udah mulai alu, case apa segala. Kalau kalian gak butuh itu, ya ada ini sebagai yang paling murah. Dan ini bener-bener hilang tempat di market Halo Effect.